na tur nos oyentenan di Deporte 94.7. Nos ta aki awe prome di augustus shownan, prome di augustus nos ta drenta bo bisa e recta final pa nos yega na e fin di aña aki. Asina rapido dianan ta bay. Awe nos tin un parti laga bisa y gracias tambe na tur cu ta sigui nos tanto na como 94.7 y tur e plataformanan cu Voz di Boneiru ta transmiti cu bo localis'el riba djele. Nos tin ku bisa ku awe mi ta e presentadó i manera kustumber mi ta bisa semper, shona mi tin mi forma di trese kosnan dilanti. Anto loke ta pasa awe ta ku sierto informashon ku tabata hopi den notisia ayera tabata ta e mucha muhé e mucha hòmber futbolista di Boneiru ku ta hopi den kosnan i esei Cecilia. E mucha homber Cecilia aki cu tin hopi comentario riba djele, mi tin cu bisa sigur sigur pa lokenan cu ta acontecimento cu a sali tambe cu ta un di e hungadornan mas valioso cu Bonaire a conoce den su ultimo temponan aki sigur bo bisa ultimo aña of ultimo dos añanan aki sigur pero den lastu kabamentu di aña pasá pa bin ku e aña aki e tabata hopi den picture, el a profilá masha masha bon mes nos tin ku bisa i ami tin mi puntonan ku mi ke trese dilanti no basá direktamente riba Arton Cicilia pero riba e deporte futbòl i sigur pa nos hóbennan ku ta profilá bon i ku hopi biaha ke mira tambe ku nan por yega Mas aleu den deporte, no aki na Boneiru so, pero ku nan por wòrdu nan bai afó tambe, pasobra no lubidá deporte, futbòl sigur último dékadanan aki a bira algu riba nivel mundial nos tin ku bisa, kaminda ku tin hopi, hopi, hopi sèn. E parti finansiero ta masha atraktivo mes pa un hungadó ku lo por yega na profilá su mes i ku tin e talento tambe i ku tin e disiplina tambe ku e por lucha duru i pa e yega na e nivelnan ku e tin. Nos ta bisa, ami sigur ta bisa talento. Ta algo ku bo ta nase kuné. Bo ta un hende ta nase ku un talento òf ta diskubrí uno, pero e tin hopi mas. Nos tur tin hopi talento, hopi, hopi talento, i tur nos talentonan ta igual. Ta solamente nos tin ku sinti e talento i nos mes tin ku diskubrí kiko nos tin, anto e ora nos ta desaroy'el. Ku ayudo di kosnan moderno awendia, Bo ta haña hopi hóbennan ta haña nan den posishonnan kaminda nan ta deskubrí nan talento, pero ku e talento hopi bia ta wòrdu guiá den un forma ku no ta esun mas korekto. I akinan sigur na Boneiru mi tin ku bisa esei i e ta sali atrobe nos tin ku bisa for di kas. Mi ta keda para riba dje e disiplina. E disiplina, manera ayera mes nos tabata tin den programa di nochi, nos ta tin un grupo di hóbennan ku ami a keda masha sorprendé pa kasualidat mi por a primi riba kos di Voz Boneiru, mi por a mira e muchanan aki tambe visualmente, no skucha nan so, anto mi ta bisa, Yepa, Mira cuanto talento nos tin aki y nos tur tin talento hobennan, nos tur, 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 tur tin, no, no kibuca bo, pero bo mester ta disciplina, bo mester ta un hende cu por ricibi informacion y sigui tambe ki cosnan, y esunnan cu ta duna informacion tambe mi ta pidi nan, shownan, Sea sincero y sea humilde tambe tegenover di enfrente di e hobennan cu ta guia cu bo tin di bo guia, duna nan e mion ehempelnan cu bo por duna. Anto bo pa bo no ocasiona dañonan cu ta keda como cicatrisnan pa henter nan bida. Si e hoben ta bay den un caminda of ta mira e ta papia cosnan of ta mete cu cosnan cu no ta corecto, Bo ta trata na splik'ele dikon sí, dikon nò, pasobra e tin ku skohe. Komo hóben, hopi bia bo bisa nos ta skohe pa nan, pero sigur komo tata, komo mama bo ta skohe. Ami no a hasié asina ei, ni mi kasá tampoko no hasié. Nos ta duna nan ehèmpel, anto e ora bo ta haña ku bo por guia nan. Bo ta nan ta bai hasi un kos ku bo sa ku ta graba. Bo no hasi algu mes, bo ta korigí nan, bo ta korigí nan, pero ora ku nan bira, laga bisa. 18 aña mi ta mantene esei, so hoy en dia nan ta papia ku na Hulanda mes bo ta bisa hoben nan ta mesora nan ta recién nasi 14 aña na hulandes nan ta bisa nan nan sistema ta bisa ga op kamers wonen por ehempel un de dichonan ku bo ta tende sigur den e idioma hulandes i ta nan kultura esei ta ta nan sistema nos no ta asina anto anke ku e ultimo 30, 20 aña, 10 añanan aki sí mi ta haña ku hopi di e kosnan ei a bai pèrdí. Nan a baha, laga bisa nan a bai manera na aros kon koko, manera nan ta bisa. Pero e no pèrdè speransa, hóbennan tur i e dirigentenan tambe shonnan nos por, nos por sigur sigur ta un palabra ku hoy en dia El a cuminsa fe Merca nan, yes we can cu kico cu Obama nan ke bini abou y aki nan na Boneiru boca nan ta yen yen di nos por, nos por, nos por, pero nos por mester bira den accion tambe y e accionnan mester ta corecto, e accionnan mester ta bon. Si pa bini bek riba e parti laga bisa di e hugador aki nan, mi tin cu bisa cu un tremendo hungador berdad si, pero mi ta sa tambe cu den pasado, Den pasado el a bai Hulanda, un tiki mas hoben, ke son tres o kuater aña pasá, el a bai Hulanda huntu ku su papá ku su mema hopi, mi ka gui'é hopi bon tambe, mi tin ku bisa ku el a bai einan pa try outsnan ku kosnan i te hasta ku el a keda, segun mi a komprendé pa un temporada, pero e parti laga bisa ku hopi di nos tin. Ku nos a haña e e hulandesnan ta bisa heimwee, nos a haña e kos ei ku nos ke bin bèk nos lugá i nos ke bin bèk nos serka nos hendenan. Pero awor aki segun mi a komprendé tambe ku e ta bayendo Hulanda, anto ta un kos hopi bunita pasobra e ta hóben ainda i awor ku el a madurá tambe mas tantu mi ta haña ku su E lo bai profilá mion ayenana i si ta asina ta e kaso, ami personalmente for di djakinana ta dese'é tur éksito i tur e kosnan. Pero semper i kuando laga nos ta henteramente otro ambiente tambe, bo si sa esei, e forma di handle e hendenan, bo bisa sigur e e hendenan na Hulanda i e esfera i tur e kosnan ei ta kambia, ta enteramente otro for di akinana i tambe hendenan ku lo bo topa kuné den si bo bai den e dirishon di futbòl i estudio ku tur e kosnan ei, bo ta haña bo ku otro sistema di hende den un otro format di ku nos konosé akinana. I esei semper i kuando trobe mi ta keda bisa shunan. Keda karga bon disiplina ku bo tin. So disiplina ta enserá hopi kos. Disiplina ta enserá e laga bisa e parti di rèspèt, e parti di skucha, e parti di purba na no reakshoná mesora riba algu, tum'ele, studi'ele, despues bo ta Wak ku bo ta reakshoná si òf no. I mi por bisa bo di eksperensia, mi por bisa oyentenan di eksperensia, i sigur den e kaso ku sigur na Arlton Cecilia, tin ku bis'é, ami a pasa den basta di e kosnan i ta bis'é, mi ta bisa hopi biaha, e hòmber sinta akinan, ta disiplina tin e sinta akinan, sinta pa disiplina lo lo mi ta ni sinta akinan, te hasta boitero lo mi ta ta. Pasobra, ami tambe den prinsipio mi tambe ora ku mi mira un kos ku na mi konsepto no ta korekto, mi ta. Aktua mesora, anto e aktuashon hopi bia purá riba kor foral laga bisa si ta un kos ku ta iritá bo emoshonalmente, bo ta tuma desishon malu e momento òf bo ta hasi un kos ku lo duel bo despues pasobra hopi tempu por ta te asta pa henter bo bida mes bo por keda ku e kos ei. Dus un konseho no na Alfons Cecilia so pero na tur hóben i tur nos grandinan tambe ku por ta skucha pasobra esei tambe ta pasa ku nos ainda tambe por ta ku nunka no reakshoná den rabia semper bai bai cool off di bo trankil repasá tur e kosnan ku bo a pasa den djele de ora bo ta formulá algu. Mi tin ku bisa boso ku un kos ku a pasa ku mi mes, ku bisa e kosnan aki tur ta tin aber ku e ku deporte i bida mes, i bida. Pero mi ta papia den kaso ku den parti di deporte pa konsientisá esnan deportistanan e hóbennan ku ta skucha pa nan mir'el. Pasobra mi mes un kos a pasa ku mi muy resien aki. Ku dado momento ora ke koe pasa mi ta un hende ku ta laga bisa emoshonalmente kunsumí ku kosnan ei manera antes ta un parti di mi karakter pero mi a dominé hopi bon. Ora ku mi a bai hopi den e parti spiritual. Anto mi a sinta pasa henter weekend asina ei, pero tòg bo bisa pa djaluna, hopi kos mi a pensa, pero pa djaluna ora ku a bai atendé e kos aki, el a bai, manera ta bisa na hulandes, el a verwater gewoon, el a el a kos, el a bira, anto el a haña un trato hopi mas bunita ku mi a verwagt. Di e diferente instansianan ku ta hopi instansianan klave den nos komunidat aki. Dus esei ta un prueba ku pa mi, mi ta bisa kos aki mas aun firmemente, semper sigui ku bo laga bisa bo deseo, e loke ku bo ke skohe p'esi, pero lo bo haña ku traumanan den kaminda òf trouba den kaminda manera ta bisa no trauma, troba den kaminda, kosnan ku lo stroba bo, òf hendenan òf personanan ku lo stroba bo. Of trata na stroba bo. Keda trankilo di bo, alehá for di e sitio por ehèmpel òf for di kos un ratu i sinta repasá bo kosnan trankil, hopi trankil, anto bo lo haña e solushon sigur sigur, pasobra nos tur tin solushon pa tur kos, solushon tin pa tur kos, pero nos mester sinta. Studiele i wak tur puntonan unda ku mi mes por tabata fout, unda ku mi mes a hasi sierto movishon ku kosnan ei ku e kos a yega asina leu. Di otro banda mi tin ku bisa tambe ku bon pa awe bo bisa informashonnan minti masha pero mi tin ku bisa un kos si ku na Kòrsou segun mi a komprondé ku e meneer ku tabata di kos coach di E selekshon di Kòrsou ke la tuma su retiro debí na e wega ku e selekshon di Kòrsou a pèrdè kontra di e ekipo di un pais Belize mi ke sa ta kiko. Nan a pèrdè ku un skor einan anto un Kòrsou ku ta renkiá riba lista di FIFA na ochenta i piko na ei a pèrdè kontra un ekipo ku ta renkiá na kasi 160 riba E lista di FIFA ta un kos mi ku ta kohe real so e ta supuestamente mi ta bisa Kòrsou òf kalke ekipo ku ta kontra ekipo asina ei lo tin pa gana e ekipo paso e ranking ta mustra riba lista di FIFA ta mustra asina asina un distansha asina largo anto ku bo ta pèrdè tòg kontra un ekipo anto ekipo di Kòrsou mi ta bisa ku tòg a gana ekiponan hopi mas gana ekiponan mas ariba rankia kuné riba lista di FIFA el a gana di nan anto bo ta pèrdè pero deporte i sigur futbòl ku ta algu mi konosé hopi bon ku hopi bia sigur komo un simpatisante di ekipo di futbòl sigur di Brasil mi tin ku bisa ku den pasado tin momento ku mi ta mira ku Brasil ta pèrdè mi ta yora pero ora mi a sinta mira bon. Bo ta bisa tur ekipo ta hunga pa nan yega hopi leu den bida y ora cu awor ki mi ta mira wega na ora cu Brasil perde mi ta mira mas miyon cu aso mi ta bisa ekipo chikitonan tambe tin cu crece anto esai ta e cos cu nos tin caminda cu nos ta dus Ku nos mester bira mas konsiente ku e laga e parti di e fanátiko ferviente un tiki bia siegu mes pa e kos, laga nos mira e bunitesa di e deporte. E ekipo ku a hunga bunita, e ekipo ku a hunga mion ku a hasi uso di su kosnan, esei ta esun ku semper ta prevalesé den e partinan aki. Tambe tin un invitashon mi ta kere di Indebon pa dia djes no djeskuater no segun mi ta dos awe na mañan dos mañan ta dos si mañan ta dos na dos or di atardi mañan dos or di atardi a tin un invitashon yena nan ku un topiko ku ta toka e parti di back to school i parse ku tin Cierto actividad esnan tambe na na Kaya Amsterdam ayina na na Complejo George Nicolaas caminda cu nan tin cu acudi anan nan, dus mayornan mi ta kere hunto cu nan yunan tambe pa nan haya cierto informacionnan. Mi no sa precisamente por ta bisa tin algonan pa e muchanan hunga ayina pero e mayornan lo haya cierto informacionnan tocante di e topico cu nan ta papia di dje back to school. Y awe mi ta kere cu. Mi ta keda te aki dana paso mi no tin mas informacion, e otro mi forma te trece informacion ta dilanti ta cosnan cu ta al caso cu mi sa di djele, anto cu experiencianan cu mi tin cu mi ta pasa pruba pasa over cada bes. Sigur un cos cu mi ta keda hama riba dje ta. E loke ta disiplina, shuna. Sin disiplina nos no ta yega, of nos ta yega si, pero chambukando semper, nos no ta contento, nos emocionalmente, e ta stroba bo desaroyo fisico, mental, y sigur si bo tin e parti spiritual, shuna, busk'é. Buska e parti spiritual. Si esei bo ta haña, un kaminda skibí, esei ta den bo, bo tin ku busk'é bo mes. Nos ta keda te akinan pa awe, y te mañan ku Dios ke. Sali sali ban wak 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 Kiko Sali sali ban wak Ke Sali sali ban wak Sali sali ban wak Ban wak e luna ku mi a ke E ta yen yen Influenshando nos kultura Siento ku suma hende pueblo Awe ku nan kòrsou ta bria Bouchi klarita dje luna Bawa ke luna ku mi a ke E ta yen yen Preokupashon tras di lomba Ora ke luna yena Nos tera ta bira. Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, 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 nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragoza. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete dieshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo clico ta holi malu. E ta holi un oló cu ta bisa, Che, saca mi wayami. Mi cu e oló aki hombu. Con ta yu, oló malu di bestia putri carni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá. Esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta, e ta peñamento di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa bo. Mister Sweeper ta limpia cas, hotel, apartamento, tur cos. Yama Jerry liberamente. Mr. Sweeper, bo a tende? Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarijn. I tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 or of serka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon. Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701-3322. Gerald Silveri t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-up nan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and More, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e mihor variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu de prepara e momento ei bon dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, bo pidi. Bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi kosnabi, Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he eh. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, bo pidi. Bra bra vrum vrum, bo ta cla. Habri di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku 10 or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cake nan. I riba djasabra habri for di mitari 8 di mainta. I riba tur djabièrnè habri for di 6 or di atardi te 11 or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More. Nan ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman container ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight. I agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete diesshete ochenta i nuebe 22, email info at rocargo dot com. Nunca mi mira ken biba tan feliz manera mi na Playa Grandi Cerca di tur mata Cerca di e dam Dios y ami na Playa Grandi Cas ta masha simpel Hamaca pa drumí Den e nochi show na shelu Drumi disfrutá. Dios y ami na Playa Grandi. Pensa cuanto orti, pero den claridad mi ta bay Chapicura. Trahando y cantando. E tera tu inspiracion. Dios y ami na Playa Grandi. No tin soledad. Na fiesta tin den bario. Despues di misa bai cerca mi querida. Ora mi yega cas, carbon ta kima den confort. Den sonido di tur mata, tocando un kitara. Dios y ami na Playa Grandi. Dios y ami na Playa Grandi. Loke b'a tende, loke b'a mira. Ay, anto tur loke bo sa di mi. Bai, bai, bai maku porque loke b'a tende, loke b'a mira. Oh, anto tur loke bo sa di mi. Bai, bai, bai maku porque. Oh, biba pidi hende, ta bo profeshon i bo ta praktik'é ku masha dedikashon. Den privasidat di un i tur bo ke penetrá, p'esei tur kaminda bo ta pa bo vigilá. Bisti saya, boba den kaya, dal bo karkas, pasa kas pa kas, he, saka lo di mi selashi, mi sa wori ku bo redashi, di bagas, mi no sa hasi kaso, bo bida mes ta un gran frakaso. Bla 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 bla, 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 bla bla bla. Bisa, bai bisa, bai bisa. Sigui bla bla bla. Bisa, bai bisa, bai bisa. Bye bye bye. Breaking news. Blackberry Ping. WhatsApp. Ora bo topa mi ke shon aya. Asili e bai kaweta. Ora bo topa mi ke shon aya. Asili e bai kaweta. Kuma sak bai kue. Den fiesta Rincon Boys. Kuma sak bai kue. Den fiesta Rincon Boys. Turesten. Ku bo ta kuchi kuchi. Den bo kushina. Jackson ta hala funchi. Turesten. Ku bo ta kuchi kuchi. Den bo kushina. Sonny Real ta hala funchi. Bai bla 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 bla. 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 Sigui bla bla bla. Bai bisa, bai bisa. Sigui bla bla bla. Bisa, bai bisa, bai bisa. Redando diploma, bo tin mi bida kontrolá. Bin tuma mas, pa bo bai. Toch mi bida, si bo por kibra. Mi tin kuer'i olefante. Danki, pa hasi mi asina importante. Ronka pa mi buchi twai. Bisa. Buchi fel, bisa nan bai maku paken. Batende, anto tur loke bo sa di mi. Wel bisti saya, boba den kaya, dal bo karkas, pasa kas pa kas, eh, sakadó di mi selashi, mi sa wori ku bo redashi, di bagas, mi no sa hasi kaso, bo bida mes, un gran frakaso. Bla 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 bla, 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 bla bla bla. Bisa, bai bisa, bai bisa. Bla bla bla. Bisa, bai bisa, bai bisa. Bye bye bye. Breaking news. Blackberry Ping. WhatsApp. Ora bo topa mi ke shon aya. Asili e bai kaweta. Ora bo topa mi ke shon aya. Asili e bai kaweta. Kuma sak bai kue. Den fiesta Rincon Boys. Sak bai kue. Den fiesta Rincon Boys. Turesten. Ku bo ta kuchi kuchi. Den bo kushina. Jackson ta hala funchi. Turesten. Ku bo ta kuchi kuchi. Den bo kushina. Sonny Real ta hala funchi. Bla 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 bla. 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 Bla bla bla. Bisa, bai bisa, bai bisa. Sigui bla bla bla. Bisa, bai bisa, bai bisa. Redando diploma, bo tin mi bida kontrolá. Bin tuma mas, pa bo bai. Toch mi bida, si bo por kibra. Mi tin kuer'i olefante. Danki, pa hasi mi asina importante. Batende, anto tur loke bo sa di mi. Bai bai makumaken. Ay, kuida na yòn, pa na grandi bo por biba. Kuida na yòn, pa na grandi bo por biba. Bo futuro ta den bo man, bo tin ku kuida pa bo tin. Kuida na yòn, pa na grandi bo por biba pa weso, warda ku tin un mañan. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Wak bo ken taba amigu, pero resulta bo enemigu. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Mihó bo gusta na yòn, anto na grandi lo bo stima. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Pa bo por sobresalí bo tin ku cuida na yòn. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Ay cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Bo futuro ta den bo man, bo tin ku cuida pa bo tin. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Dios a duna nos un chens pa por scoge pa nos mes. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. No no compara bo mes ku esnan ku haci cos robes. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Si bo cuminsa trempan, lo bo caba trempan. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Bo no tin pura, laga tempo cana yega. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Si si siña na yòn, pana grandi bo haña un bon trabou. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Spar den bo hubentud pa bo por disfruta di un bon penshun. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. No no biba pa weso, warda ku tin un mañan. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Wak bo ken taba amigu, pero resulta bo enemigu. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Mihó bo gusta na yòn, anto na grandi lo bo stima. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Pa bo por sobresalí bo tin ku cuida na yòn. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Ay cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Bo futuro ta den bo man, bo tin ku cuida pa bo tin. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Dios a duna nos un chens pa por scoge pa nos mes. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. No no compara bo mes ku esnan ku haci cos robes. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Si bo cuminsa tempran, lo bo caba tempran. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Bo no tin pura, laga tempo cana yega. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Siña na yòn, pana grandi bo haña un bon trabou. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Spar den bo hubentud pa bo por disfruta di un bon penshun. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. No no biba pa weso, warda ku tin un mañan ruman. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Wak bo ken taba amigu, pero resulta bo enemigu. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Mihó bo gusta na yòn, anto na grandi lo bo stima. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Pa bo por sobresalí bo tin ku cuida na yòn. Cuida na yòn, pana grandi bo por biba. Mi ta papia hopi cla, boso scucha mi mensahe. Mi ta gusta cos crioyo, crioyo ta mi coseta. A ver, pali mira la ta. bèrdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i bèrdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i bèrdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe a mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta, media, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja mars prome di augustus, e prome dia di luna ocho cu nos ta drentando pa nos bay caba aña binti 23. Awe nos tin gran placer di ser cu nos un bon conoci di nos, un relacion, hende cu ta den periodismo, anyhow, mi ta bisa tur su cosnan, e ta multifaceta, multifuncional, pero nos ta tende tambe na radio aki tur atardi, no? Tur mainta, tur atardi mainta. Ta trata di Reina Joe. Esei ta su nomber, nos a conoce semper, pero e ta casá cu un periodista hopi popular na Corsou tambe di Z86, Mariano Heiden, pero Reina Joe ta Reina Joe, ta cambia mas. Bon bini serka nos. Danki Betey, oyentenan, televidentenan tambe bon tardi. Ok. Nos ta bay combersa cu Reina bay riba un un lo mi un doctrina, un teoria, un un cultura, whatever, nos no saca afo precies ta kiko ta, religion segun e no ta, e ta yama Feng Shui. Bo a bisa e palabra bon? Feng Shui, si. Feng Shui. Di unda el a sali? Esaki ta un conocimento, e ta un filosofia di bida antiguo, anto el a cuminsa na India. Te awor aki e ta activo na India, nan ta conoce na India como Fashru. Pero emperadornan chines, kuater, 5000 aña pasá, a deskubrí i nan a mira kiko e ta hasi pa un hende. Anto e ta yuda bo riba ocho diferente área den bo bida. Anto di e chinesnan, emperador a tum'é hasié pa nan. Ke konsekuensha ku el a bira un konosementu chines, pero e Ta bisa nan ta bisa el a bini di taotismo. Taoismo, ma No, for di nan e ta sali, no? Ke dor di esei bo ta haña pasobra por ehèmpel tin diferente Taki. Sí, pero un di nan por ehèmpel ta budismo. Korekto. Pa siguidónan di Buda, pero Buda no ta Dios. No. Buda ta un ser iluminá. Korekto. Anto siendo un ser iluminá e ta bin ku diferente konosementu, teoria, era anto ku énfasis riba pas, no? Anto Tao tambe ta. Un di banda di budismo ke ta kasi mesun kos, hopi di nan ta feng shui tambe, bo ta rekonosé tur e kosnan. Pero e kos mas importante ta ke ta un filosofia di bida, un manera pa bo biba na un kalidat mihó posibel. Anto ta loke nos tur meresé. Tur hende meresé di tin un mihó bida. Anto, por ehèmpel, Feng Shui ta kubri ocho área. E ta kubri e área di bon nòmber, fama, outoridat. Tambe pa e matriarka, e hende muhé mas grandi den un kas. Tambe pa kreatividat i mucha. Tambe pa hende pa yuda bo, pa bo por biaha, ke si bo ke biaha hopi, bo por feng shui pa bo biaha hopi, si. I tambe pa e hòmber den kas, e hòmber patriarka, e hòmber mas grandi den kas, tambe pa bo karera, un entrada stabil tur luna òf tur kinsena òf tur siman. Tambe pa konosementu, sabiduria i inteligensia, tambe ta un kos hopi importante. Bo salú, ku e bon mirá ta e kos di mas importante den tur kos den bida. Anto e di ocho ta bo. Un plaka grandi ke bin ku bo por gana un loto, ku bo por haña un herensia grandi, esei. Esei ta e ocho áreanan Ke ta kubri. Sí, ku bo por aktivá, ku bo por empoderá, ku bo por stimulá den Feng Shui. Ma bo a tuma nota tambe ku bo a bisa ora e taoitismo ku budismo, ku dos palabra ku ta hala bira relashon, pas Tur ta buska pas y harmonia, dus balansa. Y balansa, si. Dus harmonia ta balansa. Si, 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 si. Como un orkesta, osea, mester ta harmonico. Esey ta nan fundeshi den tur e ocho area cu bo a tuma, ta esey ta e fundeshi cu ta sali afo. Si bo biba, por ehemplo, salud, bo biba balansa. Bo ta, bo bida lo ta harmoniá. Ta esei ta idea? E, tur kos ta energia rondó di nos. Tur kos rondó di nos ta energia, anto bo mester balans'é. Anto ora bo balans'é, bo tin salú, prosperidat, abundansia. Esei ta loke nos tur meresé i ta loke nos tur lo mester ke. Pero kòrda bon ku nos ta praktikando, bibando Feng Shui den un mundu europeo, mundu oksidental. Sí, ku ta tremendo. Ku no konosé e tipo di kosnan. Por ehèmpel, Feng Shui mes, loke e emperadornan a hasi tantu mil aña pasá, ta tin un enkuentro, segun mi ta tres mil, kuater mil, kuater mil aña pasá, ku un di e emperadornan a invitá tur maestro di Feng Shui, tur Feng Shui mas pa bini huntu pa un fiesta. Su intenshon tabata maligno, ke men ora ku nan a bini, el a mata tur. Vendená tur ku kuminda, tur a muri. Anto tambe kima tur buki di Feng Shui. Esei ta pa solo simplemente pa un pa pueblo no hañ'é. Anto nan a skibi buki kontrali. Mi loke nan ta splika bo por ehèmpel ku ta mester pasa den direkshon sùit, nan a pasobra Feng Shui ta traha ku direkshon no, noord, oost, sùit, wèst. Nan a hasi el al reves, nort. Ora ku bo hasié e ta bo ta kai den un fatalismo, kos ta bai malu pa bo. Pero ta tin tres Feng Shui master ku no a konfia e emperador. Anto nan a skohe e bukinan na China, nan a skonde e bukinan na Singapore. Ta p'esei Singapore a bira e sentro di e konosementu awor ke ta den mundu oksidental, si. Ah, ok. Ke men e tres ta nan nan bai e nan bai e fiesta. Nan no a bai, nan konfia. Nan konfia. Pasobra ki ta pasa? Ki e propósito di e emperador ta ta? Pa destruí e Pa pueblo no doktrina? e sa no. Nan si ta keda ku e konosementu ku buki bon, pero ku pueblo a sa ora tur hende por bira, tur hende pareu por ta bon pará. Anto, ku ora bo. E ta pone mi pensa, dianan ku mi ta mira riba Facebook ta bisa bo ku tin pasashi den Beibel ku a keda afó pa no laga hende biba den abundansia òf anto hudiunan foral. Ku tabata sierto pasashinan ku bo por usa ku lo krea e abundansia, bo lo por usa e palabra ora, abundansia, prosperidat den bida di hende, pero ta mará pa sierto grupo so, e ta plama bien afó. Por ta bien posibel, no? Mi no sa, mi no sa. No, bo no sa, pero. No, pero e ta sona mi straño. Dikon? Wak despues den historia mas resien, nos ta piensa den boki di 3000, 4000, 5000 aña pasá ku e konosementu a bai di India pa China. Konosementu mas resien nos a haña nos tambe ku, por ehèmpel, e opreshon di europeanonan riba hendenan di Afrika i hendenan di otro paisnan, tambe na Asia ku na Latinoamerika. Kiko esei ta mustra? Ku hende ke kos, hopi hende ke kos pa nan so. Nan no ta permití pa otro hende tambe tin. Ke men si bo mira den e konteksto ei, pasobra historia ta keda ripití, no? Korekto, si. Historia ta keda ripití. Bo mira den e konteksto ei bo ta komprondé dikon. Dado momento e cos si por a pasa e tempo ei, anto el a bolbe pasa. Anto di cu Bijbel tambe seca, tambe a pasa. Bo Sí, bo ta ok. Ora ban bek riba e areanan di di feng shui. E e ta con bo tin cu practiqué? E tin cu bira e ta un estilo di bida e ta. Bo ta asina cu sí, practica estilo di bida. Loke bo tin cu haci, bo tin cu cuminsa na acepta cu tin un conocimento mas di loke bo conoce. So hopi hende ta bisa bo, no, pero tin hende ta bisa mi, no, ami tin Hesus komo mi Salbador, mi tin mester nada otro. Anto kaba di mes rosea nan ta bin bisa bo ku nan bida ta kiko, nan tin, nan ta patétiko, nan tin kiko. Hende asina ei ami ta konsehá nan feng shui, nan bai sigui bai iglesia, ok. Pero un hende ku bisa mi kiko e kos ei ta, ke no no kiko e por hasi p'e pero ke ke sa mas, mi ta splik'é ku mil amor, pasobra mas tantu hende felis rondó di mi ta mas kalidat di bida mi mes tin. Bo komprendé? Anto Kon bo tin ku praktik'é? Bo tin ku kuminsá na akseptá, manera mi a bisa kaba, ku tin un kos ei fo ku por ta bèrdat. Manera ami ta bisa tur hende tuma un luna, anto wak e ta bèrdat. No bai kansa bo kabes. Un luna so bo ta chèk si ta bèrdat e kosnan ku mi ta tende. Bo sa ki ta e promé regla di Feng Shui? No. Tene bo lugá limpi. Ta sona kompliká? No, no. Hopi hende ta kompliká. Ku bo tin chaos, Sí. bo no por haña stabilidat ni balanse energétiko nunka. Anto, ke men tene bo lugar limpi. Unda bo ta Bo kuminsá? lugar bo ke men bo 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 alrededor directo, dus bo kas, bo sala, Bo kas. bo kurai kas. Aki nan ta limpi nechi. Si bo Ke men kurai kas. as mester tin un balanse, kos mester ta nechi, Bo na komprende. orden rondó di bo. E otro kos ta tene aktivá bo porta prinsipal. Unda bo porta prinsipal ta? Porta di bo kas ku bo ta drenta sali kada bia. Anto no e porta patras pasobra bo no ngana den dilanti, pero e porta prinsipal di bo kas. Tene limpi. Sòru pa ta nechi. Dekor'é ku mata. E mester tin un dak riba e porta. Ke bo mester por drenta e kas mesora e porta mester tin un dak riba dje pa protehá. Sí, tene limpi dicho. Sí, Ta kompliká. Ta promé reglanan mi ke mende mi manda bo hasi nada sa. No nada laga nos bisa okulto. Hopi a bisa ta kosnan okulto. Kòrda un kos masha importante, hopi di nos hendenan no sa mas. Nan sa loke nan a siña na misa, pero nan no sa mas. Kiben tur kos ta bira brua, okulto, kiko, kiko. Anto bo no por sigui kombersá ku hende asina. Kombersashon ta kaba pasobra e no sa, anto e no ke sa tampoko. Tin e no ke sa. Nan ta kómodo ku loke nan sa. Pero bo no tin ku bin kansa mi si. No, no. Ni ora bo tin un problema. Bo komprende? Mane tin nan salú ta, nan tin problema ku nan salú. Ami tur mi ta bisa nan bai dòkter. Nan ta kana por di dòkter, kana por di dòkter, kana por di dòkter. Nan, nan, dòkter no ta haña numa lesa. Ku mi bisa nan simplemente drumi ku bo kabes den oost. Ami ta dòkter. Drumi ku bo kabes den oost. Ya, kia ku e ta drumi kabes den oost? Pero oost ta direkshon di salú, ke men si bo ke energia di salú bo ta tuma energia di oost. Pero drumi ku bo kabes direkshon oost. Sí, e bo fontanel, no? Bo fontanel, sí. Pe energia por drenta djei. Korekto. Ok. Pero, pero bo ta komprende ke mi ta bisando ke men un hende mester kuminsá akseptá kere mi di loke ami mes sa ku mi a siña, enton segun mi mi a siña un tiki hopi, di loke ami sa mi ta konsiente ku mi ta muri bai sin ni a Topa ku 10% di konosementu posibel den universo. Tin hopi mas konosementu. Unda bo a topa esei? Sí, bo tin rason. Salomon, Salomon a bisa ora el a kaba di lesa tur e buki. Esei ta Beibel, esei ta Beibel. Pero los fi No, mi Beibel. el a bisa ora el a kaba di lesa tur e buki ainda ta 10% di tur loke ta eksistí na konosementu el a lesa. Ta bèrdat. Pasobra tin mas kos. Anto, kòrda ku enseñansa, ami ta hende, mi a studia, mi tel mi tur mi famianan, tur ruman, nos ta ocho ruman, tur tin diploma. Mi yunan tin diploma, mi kasá tin diploma. Ami ta kere na diploma. Dikon mi ta kere na diploma? Pasobra hopi kos nos siña na skol no ta sufisiente. Anto tin hende ta kere ku loke bo siña na skol so ta sufisiente, no ta bèrdat. Skol ta un stepping stone, no? Pa lanta bo kaweta. Si bo kaweta no lanta, no kansa mi. Pero si bo ta un hende ku ke kombersá di posiblemente, posibel kosnan, por ehèmpel, poko dia nos ta tin un diskushon tokante di ami ta gusta planeta, NASA, mi ta lesa otro kos NASA ke asina, komo pasobra e ta un topiko ku ta fasina mi. Mi ta kere bo mester ta hopi sabí pa bo traha den un ambiente asina i pa bo tin e konosementu di. Bo traha na Cape Kennedy. Bo ta komprondé mi ke e kos ta fasinante, e kos ta fasinante. Anto mi ta kombersá ku hende poko dia, nos ta diskutí si por ta ta bèrdat si a yega i bai luna. Sí, mi ta kòrda di e diskushon. Por ta no a bai luna, por ta gaña, nan ta gaña nos ku nan a bai luna kese. Pero e simpel hecho ku bo por sinta pensa riba e koi, nos no a husg'é, nos no tin un, nos no asumí nada. No yega na un konklushon ku ta bèrdat òf no. No, pasobra bo no sa, bo koba bo no sa. Pero e simpel hecho ku nos por bo por topa hende ku tambe ta pensa e posibilidatnan ei, kiko mas hende lo por hasi. Manera por ehèmpel. Nan a manda un un aña na januari diesnuebe noventa y pico nan a manda un raket di laira pa bai Mars segun mi. Anto ora era bai era yega mi sa unda era explota. Bo ta relaciona esey cu e implosion cu ta tin tambe boy lamar ora nan bai Titanic? Wak ta riesgo tur e ta tuma no, dre hasi e tipo di cos ey ta riesgo bo ta tuma. Pero bon ta e ta dushi cu nos por sinta combersa riba e Posibilidat i e reto i no lubidá e kurashi di. Unda abo ta top'é promé bia? Kiko? E feng shui, abo mes. Komo. Ah, nos mi ta di un famia ku ta lesa, no? Mi tin un biblioteka privá di mi mes. Si un dia bo bin Kòrsou bo ta mag bishitá mi biblioteka. Mi tin un biblioteka privá, pero mi famia ta, ami ku mi kasá ku mi dos yunan, nos ta lesadó. Den nos kas lesadó. Anto ami fe dia man nan lanta ku mi ta kòrda ku mi tin tino mi ta tin un kashi buki. Mi mama semper a mi mama tabata lesadó semper tin un kashi buki. Ke men nos a bai fakansi na diesnuebe noventa i shete na Puerto Rico ku e muchanan. Anto tur fakansi ku nos bai nos ta bai boekhandel. Nos ta bai kalke boekstore ku nos topa. Anto mi ta kòrda un dia promé ku nos bin Kòrsou bèk nos a bai un boekstore. Anto ora nos ta den e bookstore, bo mester bo ta kana piki piki buki. Ora mi a yega ka mi ta tin yen buki, pero mi a mira un buki di shete dòler, un buki fini asina aki, Health, Wealth and Balance in Your Life. Ta loke nos tur ke, to? A shete dòler ai mi a pone aseka. Tabata na juli diesnuebe 97, anto prome ku mi drumi mi ta lesa. Un dja anochi nan den e aña ei, mi a kohe e buki, ora mi a kuminsa lesa, mi a lesa lesa, mi di no e kos aki no ta posibel, no. Kiko ei? E duna bo yen ehempel di kosnan ku bo por hasi pa bo mehorá bo e ocho áreanan di bo bida. Dus m'a lesa e buki, kab'é e ora ei, su mi ta lesa lié, bolbe les'é, ke mi mardugá mainta trempan m'a m'a stòi lesa. Ora m'a lesa e buki m'a rabia, su mi di, imposibel ku tin un kos asina ei, si e ta bèrdat, dus m'a puntra mi mes si e ta bèrdat. Anto nunka no hende bisa mi nada, ke men ta kende a rondó di mi ku nan tampoko no sa e kos ei. Anto ora e tempu ei net internet a kabi bin. Anto mi ta tin internet, m'a kuminsá bai online. Einan m'a deskubrí Lilian Tu. Ora m'a kuminsá bai online, m'a duna mi mes e tarea di tur djabièrnè tres ora studia ku ei. Oye mi Lilian Tu? No, Lilian Tu ta esun ku a hasi Feng Shui konosí pa mundu oksidental dor di tradusí e bukinan chines na ingles. Na ingles, ok. Si bo kuminsá lesa tur djabièrnè tardi. Tur djabièrnè nochi tres ora m'a traha, m'a duna mi mes skol, mi ta lesa koe. Riba esei mi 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 pashon a lanta asina mi ku na diesnuebe noventa i nuebe, ta dos aña despues, ku un par di hende ku m'a konta di dje, pasobra kiko m'a hasi? Ta konta lei, pero m'a kohe buki, m'a bia fe otro, m'a laga un trahador di mi kopia. M'a traha un lista di kuantu hende mi stima, m'a yega na 42, m'a laga e traha 42 kopia, anto kada un dje nan mi duna nan tene ki lesa e buki aki. Bo pensa, lesa e buki aki, lesa e buki aki. Anto di diesnuebe noventa i nuebe, dos di e hendenan ku mi a Yena nan kabes ku feng shui. Nos a disidí ku a tin un ku por a bin ku un hende fei Malaysia, un feng shui master, bin Kòrsou. So e hòmber ta na Sürnam, el a tende kos, anto el a nos a paga Sürnam, Kòrsou soyori. E hòmber a bin mi kas, kòrda di mes ora mi a kuminsá adaptá mi kas ku mi kurá, so ta kas so kurá tambe na feng shui. E hòmber a bin mi kas, el a kana rònt mi kurá, e no bai den kas ainda, e di ku mi, You covered yourself completely. You covered yourself completely? Sí. Ma si tur e kosnan di feng shui. Por ehempel, mi tin un vijver exact nort, mi tin kiko, mi tin kiko, mata blachi grandi, tur e kosnan mi tin. Anto, esei tambe a motivá mi mas tantu. Pero ora bo kuminsá haña testimonio di bo mes, ku bo mes ta deskubrí mas di tal kos, ta, anto en bo mundu ta kambia. Esei no signifiká ku nada malu mas no ta pasá. No, no, lógiko. Pero, bo por kubri bo mes. Kere mi masha bon mes ku. Dus abo por testimoniá personal kiko el a nifiká pa bo. Kiko el a hasi pa mi. Kere mi. Anto bo ta keda tin bia, tin bia bo ta sorprendé bo mes, no? Ja, no lógiko. Abo un natural testimonio ta un kos hopi personal. Pero loke mi ke menta ku esaki ta un testimonio asina. Laat mi pone bo kasá ta banda di bo, bo yunan tambe ta banda di bo, esunnan mas yegá. Nan por konfirmá ku bèrdat ta un otro, ta un otro reina djor. Mi ta mira. No, no, otro, otro energia. Otro energia, perdon, si, mi un Ta ami so, paso e kos ta naturalmente ku ora bo ta den un kas, anto bo ta konvensí ku tin un kos bon pa henter e kas, tur hende mester kere esei. Ke mi por tin mi kasá kontrali, pasobra e ta stroba tur loke ta pasando. A komprende. Anto, mane mi yunan. Mi ta mi ta es increibel tur dos mi yunan ta convenci kier a yuda nan pero Feng Shui ta exigi accion bo bo sinta Kende ke ta kai den Dios cielo? yuda mi anto sinta asina aki wak kita pasa bo tin ku hasi e tuma e accion bo tin ku kuminsa na kere Si. buska kua ta e kura ku bo mester tuma accion. Bo ta keda sinta. Por ehèmpel, si mi bisa bo limpia bo porta prinsipal, bo ke pa bo energia denter bo kas, bo porta prinsipal mester ta limpi, nèchi, bunita adorná ku mata, ku loke bo ke. Pero mi no mester bai, no mester mi ke siña fechu. Mi mester bai serka un master p'e deskubrí kiko ta mi defisiensianan, p'e bisa mi kon mi tin ku aktua. Bo no tin defisiensia. Un ta bai pa bo kurpa, e ta bai pa e energia rondó kaminda manera nos ta sinta akinan, por ehèmpel. Oke, pero mi mester wende pa wak e pa mi? Si bo ke, bo ta bai. Nan mi duna bo un ehèmpel, Donald Trump, Donald Trump, bo mes por, pero Donald Trump tin un full time feng shui master. E ta, e mes? E tin, e tin, no. Mayoria hende no tin un, nan mes no ta, nan tin un hende ta hasi trabou pa nan. Wak nan chart, wak nan dia, wak nan, por ehempel awe ta un dia di éxito. Si bo ke hasi sierto kos awe, e ta un bon di, lo bo tin bon resultado pasobra energianan planetario ku tur e kosnan ta pone ku awe ta un bon dia. Pero bo mester sa esei. Den mi buki, mi a skibi tres buki kaba di Feng Shui na Papiamentu. Por ehèmpel, den esun di e aña aki, bo ta haña eksaktamente ki dia awe ta. Tur dia mi ta splika ki dia ta, anto ki kuantu ki so e Feng Shui ta segun kalènder lunar, no kalènder gregoriano ku nos tin di promé yanüari pa. Sí, 31 di desèmber. Bo komprendé? Ke men bo tin e ora ei des tur esei bo ta haña. E ta manera e Bristol ku nos ta tin antes? Bristol ta mas católico, no? Mas, mas religioso. Mas religioso. No, bon pa compar'é. Pero na bo idea si di cu bo dicidi, anto con bo mes por hacié? Bo ta cuminsa prome pa sa ki signo abo ta segun astrologia chines. Tin diesdos signo, ta cuminsa djaca, toro, djaca, toro, tiger, konenchi, en aki ta aña di konenchi, dragon, kolebra, kabai, karné, makaku, gai, kachó ku porko. Sagitario, aki mi ta. Ki ai bo nanse? 47. Ku bo nanse 47, e ora bo ta kachó. Kachó. No, porko bo ta. Porko, si, yo mi ta porko, si. Porko, porko, si. Si. Anto ki ta e diferensia òf ki dire ki e signonan ei ta nifiká komo tal? Tin masha hopi astrologia na mundu. Esun oksidental ku ta Aries, Taurus, Kanser, Gemini. Esun ku nos konosé. Esei ta esun oksidental, westerse astrologia. Esei tin esei na den. Tambe ta 12. Esun tin diferente, tin diferente astrologia, pero nos ta pian di dos awor ki esun occidental anto esun asiatico. Den esun asiatico cu nan ta yama chines tambe, pero ta asiatico e ta. Anto esei tin e signonan cu a menciona cu ta cuminsa cu djaca caba cu porco. Esei ta diferencia, nan ta mesun cos. Pero nan, nan, Sinembargo. Déjame que bisa, nan descripcion. Tur dos. Paso, pasobra mi ta den un organisashon na Merka, anto einan nan a eksigí pa nos tur ta astrólogo, ke mi ta astro, as, promé ku mi a bira Feng Shui Master sertifiká, mi ta astrólogo oksidental sertifiká. E diferensha ta ku fo'i tur dos bo por lesa ken e hende ta. Por ehèmpel, den astrologia oksidental, partí den 12 kas, e promé kas, einan ku mi, ku mi mira bo, mi ta mira. E impresion cu mi ta haña di prome cas cu ta bo ascendant, anto e depende dje planetanan cu tin den bo cas, den e prome cas. Esey mi ta mira prome. Sinta ke men cu ta asina bo caracter ta. Mi mester un par di informacion mas, anto ora mi por traha un imagen, si mi por splica precies, mi por splica precies di ke bo ta. Mesun cos cu den astrologia asiatico, cu na momento cu bo haña un dato di un hende, Anto esei mi ta rekomendá, si bo a puntra mi kon bo por hasié, mi mi ami ta rekomendá tur hende semper buska bo datonan personal, sa ki ta bo signo, sa ki ta bo elementonan, bo elementonan si, sa ki ta bo number di suerte, sa kua ta bo direkshonnan bon kos. Ta importante pa bo sa ku laga bisa ku bo bo mihó direkshonnan ta salú, amor, Desaroyo personal, éxito ku plaka. Awor, kos ta bai malu pa bo den bo bida òf bo ta sinti bo inkómodo? Ami ta bisa tur hende kita bo direkshonnan bon. Si ta bo salú ta malu, drumi ku bo kabes den direkshon di bo salú personal. E ora importante ta nesesariamente ta oost. Pasobra tur hende su chart, bo masha difísil ta haya dos hende ku mesun chart ora bo sa aki. Anto ora abo buska pa sa kua ta abo su. Direkshon personal, esei mi por saka pa bo. Anto bo ta drumi den dje. Kere mi hopi hende ta bisa bo, bo ta sinti tur kos ta kambia. Un otro kos tambe, unda ku bo sinta, por por ehèmpel si bo ta den un posishon di outoridat, bo ta den un, si, posishon di outoridat, anto bo ta na trabou, pero bo ta sinta den bo direkshon ku pa bo ta direkshon di mala suerte. Bo ta sinta einan. Niun niun trahadó no ta respetá bo. Niun hende no ta duna bo e e rekonosementu pa bo outoridat. Si bo sa, bo ta sòru pa na bo trabou bo sinta den bo posishon di éksito, di plaka, si bo kere un promoshon por ehèmpel, bo bo di desaroyo general, bo ta sinta den bo power position. Kere mi ku mayoria hende den posishon klave Ku sa e kos aki? Sí, nan ta hasi. Sí, sí, bo tin rason. Anto kiko e ta kosta bo? No. Bira e buro un tiki, por ta. I bo mester un kompas pa bo chèk ki direkshon tin, ku ta zuid, zuid, zuidwest, west, nort, noordoost, oost, zuidoost. Bo mester sa esei. Mi ta komprende. E ta un benefisio pa un famia tambe kompleto. Pero bo a bisa si e kondishon ta henter e famia mester kere. Bo sa asta si e famia no por kere, mane ami a yega di mi kasá ku mi yu hòmber tin sierto kosnan ku ta ami ta haña ku no mester ta asina, ok. Ma feng shui nan masha tòkio. Kiko mi mester hasi? Kambia kortina. Kambia koló e kortina, pone kiko kla. Energia ta bati nan si nan sa. Bo, awor dus den e kaso di bo, bo a bisa awor si bo ke lesa un karta e ta un profeshon ku e master Mi ta ta lesa bira karta, mi ta òf lesa no lesa karta? Esa karta ta negativo Bo a bisa pa hopi chart, hende. bo a bisa Si, e birth chart. Nos tur tin un karta natal, Si, no? si, si. Nos tur. Pero loke mi a bisa e ta un profeshon e ta bira awor ei, e masternan. Nan ta sinti un kaminda mester e hende ke ke sa algu por bin serka dje. Sí, mi ta hasi konsulta. Sí. Anto e ora ei mi ta yuda hendenan ku loke nan mester. Solamente mi ta hasi pa mucha boi dieseis aña. Dieseis aña bai ariba. Dieseis, sí, pa dikon? Un hende tin derechi di desaroyá. Ku un mayor sa, por ehèmpel, ku tal direkshon e ta trese abundansia ku prosperidat pa yu, e ta pusha yu den e direkshon ei. Pero e mucha mester pasa den sierto desaroyo di desapunto, di pa e por forma su karakter. Mi ami no ta hasi. Loke si mi por yuda mayornan kuné, kua ta mihó direkshon pa inteligensha, pa tur eseinan, pa e mucha por nan pone nan baby drumi kabes den direkshon di inteligensha, por ehèmpel. Bo komprende? Esei, esei mi ta kere ta un kos bon. Mi ta mira bo ku hopi piedra na bo kupa. Uno, mi ta gusta. Bo ta mira mi tambe ku nan. Si, semper mi tabata gusta Nan, pero nan tambe tin piedra sierto di ku precioso. tin di aber ku energia. Pero den mi kaso, so, pa individual e kos aki ta. Si. Piedra ku ta representá elemento tera. Si. Ta mi elemento di prosperidat pa ami. Korekto. Otro hende ta metal, oro ku plata kesinan, pero pa mi Piedra. ta piedra, si. Ta p'esei, anto mi gusta e piedranan, anto mi tin real piedra so bisti, pasobra mi ta gusta nan un mundu. Si, ke men, pero nan tambe ta vibra sierto energia. Nan ta protehá tambe? Mi tin proteshon akinan, pero mi focus awor aki no ta riba e proteshon akinan. Bo comprende? Si, pero mi ta papia general, mi ta papia Si, específico bo di por bo. pone pa proteccion tambe, bo por pone pa deseonan cu bo tin. Akinan, por ehempel, mi tin un proteccion, esaki ta un proteccion, esun aki. Pero proteccion ta mantra tambe, no? Bo mente, kico bo ta bisa bo mes pa proteha bo mes? Esey ta e parti di yoga un tiki. E mantra ku bo usa Tambe ta asiátiko, ta un konosementu asiátiko, no? Aunke yoga a kuminsá na Afrika, anto era bai Asia. Ke men, si, nos mester sa unda kos a bin, no? No mester sa ku yoga a bin di Afrika. A kuminsá na Afrika. E, si, ke men mantra, ami ta usa hopi mantra ora mi ta, ta manera orashon, no? Ke men ora mi sali kas mi ta bisa sierto, den mi mes, no? Mi ta bisa sierto mantra. Ora mi ta riba kaya, depende e situashon ku mi ta den, si mi ta safe, mi ta yama danki pa mi ta safe, bo sa kon? Gratitud ta muchu Anto e mantra importante. tambe ta persoonsgebonden? E ta No, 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 e ta tur hende personal? E ta e ta ta general? di e mantra tur hende por usa esun ku e ke. E por usa. Of bo ta bo ta haña dies hende ta usa mesun. Ok. Bo tin bia tambe bo ta mira ta bende nan tambe e wowo turko, Turkish eye. Aha, esun ku mi tin akinan? Si. Si, e ta bon. Tambe tambe ta un. Si, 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 si. Anto esaki ta un di un marka konosí ku nan nan un marka konosí ku nan a kohe hasié un di nan piedanan. Kiko e e e filosofia ta hasi ku bo bida spiritual? Sin bo ke. Si bo ke pas, si bo ke biba un bon bida, e bida ku bo meresé, so nos tur meresé un bon bida, anto outomátikamente bo ta bira spiri, bo ta bira spiritual, outomátikamente. Bo no por keda den un situashon kaminda mi ta husga bo. Mi no por ta husga bo, bo ta mal hende pasobra bo no ta pensa feng shui. No, ta bo eskoho di pensa loke bo ke, di kere den loke bo ke. Ta mi eskoho di eksigí bo rèspèt pa ami tambe tin derechi di kere loke mi ke. So ami ta respetá bo pa loke bo ta kere. Anto kòrda ku tin un diferensha imenso entre spiritualidat i religion. Ta dos kos diferente. Ok? Ku mi spiritualidat mi ta husga bo ken bo ta. Si bo hasi un kos ilegal, bo asuntu ku korte, pero ami no ta husga bo. Ni mi no ta trata bo malu pasobra bo ta kere den loke bo ta kere. Enton esei ta nifiká ku bo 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 spiritualidat di tal forma desaroyá ku bo no ta di diskriminá tampoko. Mi no por. Ni mi ta husga bo. Ni ni ora nos papia di orientashon seksual diferente. Bo ta bai riba un otro tópiko. Por ehèmpel, den budismo nan ta kondená, budismo no ta religion tampoko, No. nan ta kondená homoseksualidat. Sí. Oké? Ami n'ta einan. Mi ta un muhé ka pari, anto komo muhé ka pari mi ta konsiente awe ku bo yunan por bin kas ku kos ku abo no ta komprondé òf no por. Mi ami komo mama ta pensa riba otro mama ku tin yu ku tin un kos ku komunidat no ta akseptá. Anto den mi kaso dos mi yunan tin yu, nan tin nan bida di hòmber ku muhé, pero si tabata otro den ami su kaso, anto mi yunan bin bisa mi nan ta gay, nan ta kiko, anto un hende riska mòs ku mi yunan, e hende tin problema grave. Bo komprendé? Pasobra niun mama no ke pa su yu tin problema ku ku kosnan no akseptá, ku no wende stima na yunan ku tur e koi. Anto mayoria hende hopi aña pasá tempu mi a studia periodismo mi ta kòrda tin un relato ku ta bisa ku hopi hende ku no ta gusta un kos ta pasobra nan no ke pa hende sa ku nan tin e kos ei. Mi a keda kòrda e kos ei pero nunka mi no a komprondé e kos ei. Mi no a komprondé e kos ei. Kimentu Bo ta mira lesa hopi ke men bo ta lesa un kos pero bo ta yong bo ta bo ta komprende. Awor aki awor aki mi ta komprende e palabranan ku mi a lesa di esei tabata resultado di un investigashon sientifiko. Ku nan hasi. Bo komprende? Si si bo bo hasi un pregunta bon bo tin un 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 trayekto tambe ta hasi pa hende muhé. Sí. Kiko ta? Bo sa fi tempu mi ta ta hóben, ama ama krese komo teenager den e ambiente di ku emansipashon hende muhé a kuminsá ku tur esei. Esei di tei bi ten, bo kono ku hende muhénan por kiko. Pero rondó di mi semper, sin eksepshon, ta tin muhénan pali muhé. Ami lanta den ambiente ku muhénan kens, ku tin ku hasi yen ku nan kurpa pa nan ta muhé. Ami muhénan ku mi konosé no ta muhé. Anto bo ta lanta, bo ta mira e kos ei, anto kaba bo ta bira grandi, anto bo ta mira ku tin, foral ami ora mi a bai studia, ora bo bin bek komo profeshonal, historia ta kambia no. Sí, sí. Komo mucha hobon, no hende nun dia a bisa mi no bai skol. Mi a bai skol pasobra skol bo ta bai tòg, ta normal. Pero ke a pasa, mas grandi bo bira bo ta kuminsá ripará e echo ku si bo ta un muhé, nan ta tene bo atras den mundu profeshonal. Anto esei a pone ku mi a kuminsá tempu mi a traha na Tele Curaçao, mi a traha diestres aña na Tele Curaçao, mi ta promé periodista diplomá ku a drenta Tele Curaçao. Ora mi a kuminsá traha einan, mi a mi por a traha programa, mi a traha programa di Muhé Informá, mi a kuminsá aki mi a traha basta aña riba esei. Anto awor aki komo binti aña pasá, 2004, mi a kuminsá ku e konferensha anual di liderazgo femenino, pasobra bo sa ki bo tin ku opservá, miéntras ku un mucha muhé, Mester bai skol. Tur hende ta yuda bo. Tur hende. Un tin un hende ta stroba muchu muher serka nos pa bai skol. E dia ku bo tin bo diploma den bo man. I e bara ki pierde kaminda. Tur hende ta, no, no hende ta stroba bo tampoko, pero no hende ta yuda bo mas. Oh. Ke men, si bo ke lanta bo mes negoshi, banko ta yuda bo. Si bo ke, bo ta buska un trabou Esei ta bon. un eksperensia ku abo ta haña òf ta un eksperensia ku bo a. Mi tin, mi tin, no mi so. No, no, mi ta disi, mi ke men no pa bo so personal, pero ku bo hasi un sierto análisis. Asina ta, asina ta, pasobra ta hende muhé bo ta. Oke. Un ta tuma un hende muhe fácil den ki position, pasobra e pon e yu anto yu ta bira malo anto e tin ku mèldu malo pasobra e tin bewak yu ku tur esena. Otro problema ku tin. Posishonnan di liderazgo den empresanan. Hopi muhé no ta haña nan te awor aki pasobra e hòmber bo ta na skol bo ta bati tin so. Un bròder sintá den skol ta hasi prèt ta bati seis ku shete so. Chèns ta grandi ku ora bo bai den business òf den trabou e ta bo direktor si anto abo asina ta. I kimente e kos aki ta basá riba nos no hasi un investigashon sientífiko pero nos tin e datonan nos sa kon e kos si ta bai. Anto kon ta kibr'é? E hende muhé mes mester atendé kada hende. Si nos no uni, anto muhénan ta uni. Si nos no uni, nada ta kambia. Anto bo ta mira, por ehèmpel, den gobièrnu, trabounan di gobièrnu, e opstákulo ta mas grandi. Si bo ta den sektor privá, bo chèns pa ta den un key position Ta mas mihó ta mas grandi. ku den gobièrnu. Eddie, bo kere hasi un pregunta? Sí. Bo pregunta hopi amplio, profundo tambe. Den bo kombersashon fe ora bo a yega kina nos off the record, mi a sinti den bo i bo tambe mira den. Bo pregunta prome ku bo a drenta ki den a puntra mi e kosnan ta gewoon bo ta papia di bo mes? E kontesta si, e ta asina. Anto bo a menshoná tambe bo ri den e parti di lesa ta un kos ku mi ta stimulá. Masha mucha nau kos ei. Pasobra nos tin e kos moderno, e telefòn ku tur e kos bunita nan ei riba nan. Pero e kos nan ei ta pasahero. So ta wak un message ei, hey, mi a wak mi tabla bai. Bo a menshoná esei tambe por ei. Dus lesamentu ta hopi. Lesamentu, Ta ki? mi konosementu ku mi tin ta no ta konosementu di skol, e ta dor di lesa. Pero mi a haña sierto formashon di edukashon di kas. Di hendenan ku no a bai mas muchu skol nan no a gosa nan sistema nan sabiduria, mi mama ku mi tata i grandinan ku a traha huntu kuné, anto ainda esei ta e parti di mundu ku mi a haña, pero e parti mas grandi ku mi ta tin, nos tur tin e, pero hopi di nos no ta realis'é, e parti spiritual, manera bo ta bisa bèrdat, ojalá bo ta sai koe ku bintisinku aña, feli ki ta bisa e kos off the record, anto ta kiko lo tabata, i e ta bèrdat, e ta bèrdat. Awor un pregunta mi tin pa bo ta of un si. Ami a lesa hopi tambe den vida. Mi a kita forma den e mundo aki como ser humano, pasobra semper mi ta bisa, mi ta den mundo, pero mi ta djaki. Mi ta un ser spiritual cu ta experimenta e cos aki. Pa mi e cos aki ta un comedia e ta. Anto mi ta trata na bibe mas miyon posibel, usa tur cos, pasobra tur loke mi haci ta aki ta keda. Nan mi ta bai ku nan. Ora ku mi bai te bida aki ta bai bèk na su Kreador. Esun ka nan mi bia. Anto e bida pa mi, bo ta mi menshon'é awor ei, ta e energia. Nos komo ser humano, pa ami ta yega asina leu, mi ta bisa 90 di e e di aki, ta 10% so ta humano. E sobra òf ménos mi mi ke bisa, pero djis pa e ser humano no sintié muchu leu punta un banda. Anto mi ta bisa asina aki ku. E sobrá ta spiritual. Dus anto ainda nan maya mi pas mental, pas emocional y un pas tremendo. Dia pa scuchando bo papia bo ri sa mi ta hari, mi ta smile, pasobra mi ta mi ta mira e cosnan cu mi tambe a experimenta cu ta pasando. Anto mi tin un cierto buki of diferente bukinan cu mi a haya di regalo, bukinan cu ta papia over di e parti spiritual. Wanneer bo a heri su boki tok di Barisau hopi mester a rese di Wayne Dyer. Wayne Dyer ta un persona Religioso. masha masha Pero e ta religioso. Si e ta un tiki religioso pero e tin hopi e tin hopi laga bisa puntonan laga bisa ku bo menshona ei ku kosnan pero pasá riba e asunto nos a ke papia ora tambe over di e Bijbel. So e Bijbel E ta skibí pa hende, e por ta inspirá si dor di e Kreador òf di e sabiduria di hende, pero hopi biaha nan a manipulá ku nel. E kos aki ta ferfelu den biaha. Si, si bo a komprendé. Anto, pero e ta hopi grei. Loke bo ta disiendo Blanca, mi ta ful di akuerdo, mi a siña hopi den radio ora ki si di. Danki. Osi oyente, oyente bo ta liña. Sí, bon tardi, bon tardi na e señora cu ta trece su, mi no sa con pa dominé como un creencia o loke sea, pero mi pregunta ta bay mas tanto pasobra nos tur tin formanan di pensa como, ami ta yama como creencia, pasobra ya, en realidad no hende no ta mira, pero nos ta kere algo sin mira, ami pone asina. Anto esei ta algo ku ta pasando na mundu ku e poblashon ku hende ta kere den kos ku nan ta mira. Awor mi ta puntr'é den e kaso aki ku e pensamentu ku òf e kerensia ku nan tin. Ku es parti ku e kos ku no ta yama suerte den bida, suerte, suerte ku hende tin suerte, ku esei no ta parti di e e kerensianan ku e tin. Kimen suerte mi ta nifiká ku un hende no mester tin niun kerensia pero e ta pensa mas tantu den suerte. Suerte ta nifiká ora ku kos ta bon, kimen bo a sali di bon òf bo por sali di mal, bo ta bisa mala suerte, bon suerte. Anto e bon suerte ai. Mi pregunta ta bai ta den ku ku den nan forma di organisashon òf e filosofia òf e teoria òf e kerensia ku nan tin ku e parti di pensamentu riba suerte ku nan no tene. Ya, Esa ta ok. pregunta. Bon? Do, danki pa e pregunta. Suerte ta loke hende a dun'é nomber ei, no? Pero nos tur tin nos destino. Anto nos kada uno tin e kosnan ku ta yuda nos, ku ta pone ku nos por tin un bida mihó posibel. Anto kada un di nos por tin tambe kosnan ku nos mester siña ainda den bida, ta p'esei kosnan ta kana manera nos ke. Anto ora bo bisa suerte, ami ami ta laga nada na suerte, mi ke sa datonan pa mi mes. Kiko ta e e mi tin den mi karta natal? So den mi karta natal tin skibí si mi bida lo ta bon òf no. Pero bo mes por dirigí bo destino. Manera mi gran maestro Lilian tur ta bisa, you can change your fate. Si bo tin e datonan, kere mi. Si mi sa ku si mi kana asina aki, mi ta bai topa dje tantu opstákulo ku mi no por logra un kos, mi ta kue otro banda. Kue otro ruta, E ta right. mustra bo. So tin un, dos òf tres òf kuater, ku uno ta bai, nos sigui ku dos. Oye, di bo ta liña. Danki bon tardi Eva Zaragoza. Bon tardi na bo bon tardi na bo invitado Bon of tardi. invitada. Si. Mi tin dos pregunta pa e jufrou aki. M'a sinti tende ku masha masha bon tin mes. Mi tin dos pregunta. E promé ta, e jufrou ami m'a stòp di kere den tur kos ku Beibel, ku Dios, ku delasun kos m'a stòp kere. M'a kuminsá kere den mi mes. Si mi mes no lanta bai traha pa mi kome, si mi mes no hasi tur lokual ku mi tin ku hasi na mi kas, rònt di mi kas, ku outo, tur kaminda, si mi mes no hasié, no hende ta bin hasié pa mi. Ku esei ta kai bou di e situashon ku jefrou ta? Anto e di dos pregunta, mi sa kaba ku nochi ta porko, anto e ora ami ke sa, Ami ta Capricornio di aña 61. Ta ki sort di bestia ami ta? Toro. Toro. Awel ta kla. Feliz atardi. Pero ta berdad, nos no ta papiando akinan di religion, ok? Ke mi ora kerementu ta un tiki mal pone si bo bisa esei. Pero m'a bisa tambe ku e tin akshon. Si bo tuma desishon ku mi ta bai biba un bida pa mi ta mihó posibel tur esei, kuminsá limpia bo porta prinsipal. Tur akshon ku bo a tuma, bo mester sinti e energia. Bo mi ta papia un tiki simplístiko awor aki, tin kosnan mas kompliká ku bo tin ku hasi, pero kuminsá na base. Bo por bula meimei, anto kere ku e awa ta no ta hundu bo por landa mesora. Drenta. Trankil, ke lo bo kana, anto ora bo sinti bo mes stabil, sigur, bo tin mas konfiansa den bo mes, e ora bo ta sigui bai den hundu. Pero suerte i akshon ta dos kos ku ta bai ku otro si. Si bo tuma akshon bo por tin suerte. Ok. Mi mi ke hasi si bo tin rason, religion ku espiritualidat ta otro, etcetera. Pero hopi bia den e fund kreadornan di religionnan, a pone asi un rato. Hopi bia si bo bai den profundidat di lesa nan, nan tambe a usa hopi di e sabiduria Bo ta kere ku nan ta usa feng shui? Masha hopi Wel, mes. ami sa ku hendenan ku ta prohibí hende di usa, nan si ta praktik'é. Pasobra nan a mira e benefisio. Sigur, si ta esei. Ta e ultimo pregunta. Oyente bo ta liña. Señora, Sí. un bon tardi. Bon tardi. Ok. Señora, mi ke sa kiko ta e meta di e programa aki, kiko señora a trese pa nos? Ato, mi ke sa, mi ke mea por ta ku e señora a trese un bon notisia pa e hende por bisa asina aki, anyhow ku mi ta bai seka Reina Jones. Pasobra mi sa skucha e programa di Reina Jos masha hopi. Anto awor mi ke sa kiko. Ki e mensahe ta? Bo a komprende? E ta kiko e mensahe i ta ki bon notisia. Ok. Señora Jos a trese. Anto mi ke sa kiko ta mi signo. Ey, bo. Ki aña manera Ki aña bo a nanse? Ami a nanse na aña 41 na luna di augustus. Ok. Dia 20. Ok. Duna mi mi sitio. E ta duna bo. Masha danki. Konenchi, konenchi. Abo ta konenchi. Bon. Bo mensahe ku eigenlijk ku bo ke laga atras pa e tur hende ku a skucha bo, pa loke trata feng shui. No solamente feng shui. No, no Pa ku bida. pa Pa bo bida. tin un bida yená ku pas, salú, Harmonia. abundansia i prosperidat. E loke bo tin ku hasi, tuma desishon pa bo mes. Tin hopi kos ku nos a siña, hopi kos ku nan a bisa nos henter nos bida ku no ta bèrdat òf ku no ta válido mas. Ke men, bo tin ku kuminsá na reprogramá bo mes. Kita e kosnan ei, anto wak kiko awor aki sí lo sirbi bo. Pasobra nos tur, anto esei mi tin sigur, tin kontesta riba loke e manera puntra pa nos mes. Lo mi ta papia ku bo den un programa mas amplio via di Zoom un bia, pero nos lo palabrá kon nos ta sier di Kòrsou. Danki pa tende, Danki danki pa tambe tei, i danki tur pa kos bon Santur, pa bo Feli tambe. i un pa keda un safe flight. Danki, si. Tur kos bon. Esei Ayo. tabata Reina Joe Ayo. ku a sinta serka nos un rato, kompartí ku nos Ay, e sa ku trae di di. si, kompartí ku nos e parti di Feng Shui Dame ku ta splika un. bo kos, mi yunan. Mi bo tin microfoon mas. Ok. Si. Mi yunan a drumi stapelbed ku nan kabes den noordoost. Aha. Noordoost ta direkshon di konosementu, inteligensia ku sabiduria. Tur dos ta dòkter. Tur dos a bira dòkter. Saka nos sinta asina. Ok, asina keda muy bon, esta ke, si. Pues. Tur hende por bisa mi kiko nan ke, pero esei kaba ta un di e kosnan. Un di, un di e testimonionan ku abo por duna di bo bida personal i den kasa di bo yunan. I bo hasié konstant laga nan drumi Nos nos no dos. tabata sa e tempe di feng shui. Ah, boso nan tabata sa kaba? No, di stop na 27 ma esa, mi yuna di 82 ku Anto kon bo laga nan drumi nos dos sin sa? Pasobra esei e kama ta tin e posishon pa pone kama, ta lo kita pasa, nos tur tin guia. Ah, ok, pero Ah, ok. e por bai mas e. No, ma komo leu, si. Muchu leu for di microfoon. E e si. Ah, no sa por No sta den aire te ainda. Si, e ta leuk, e ta leuk, e ta leuk. Sorry. No, dal bai no. Dal bai, si, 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 si. Si, tabata fen, Reina Juga papia ku nos over di feng shui. Si. Dus esei nos ta un filosofia di bida, el a duna e ocho areanan ku feng shui ta atendé kuné. E liña básiko ta tuma rienda di bo bida den bo mes man. Tuma akshonnan ku ta hasi bo energia rondó di bo kurpa limpi. El a bisa ku esun mas simpel kuminsá na bo kas, kuminsá na limpia bo kas, tene bo kas limpi i ainan bo ta krea vibrashonnan positivo rondó di bo. I si bo ke sa mas ta lesa. Bai tin buki, bai biblioteka, riba internet tambe bo por subi buska e e siñansa òf e lekturanan ku bo por lesa. I el a bisa tambe ku e ta dispuesto pa duna konsulta si bo ke. Nos no duna su nòm, nòm, number di nòmber ainda, pero esei nos lo bini kuné. Mi sa si ku hopi hende ta usa feng shui dor di pone sierto posishonnan den nan kas, tene nan ta bisa pasashi di bientu limpi, no pone, no blòkia meimei dos porta. Nos tin diferente kosnan simpel ku bo por usa, koló. Matanan ku bo ta usa, bo por usa den kas ku ta limpia e kas ku pa loke ta trata oksígeno. Tin tin diferente kos ku naturalesa ta yuda nos kuné, pero nos mester buska pa sa. Buska i lo bo haña. Bati porta, nan lo habri pa bo. No keda ignorante. No kere ku den ignoransia bo ta bai dilanti. No, ta dor di lesa, buska informashon, forma bo mes, desaroyá bo mes i ora bo ta diskubrí kosnan ku kisas tabata skondí pa bo, pero ku semper ta tei na nos disposishon. Ta haña so nos no haña nan. Ku esei tambe mi ta kere, mi sa ku Eddie kere bisa algu, pero Eddie si bo ke bisa algu tin pasa e banda pa nos yena e delastu dies minütnan aki. Cu tin. Un cos interesante cu el a trece wee ta e diferencia entre religion y spiritualidad. Caminda cu religion ta un doctrina cu, ya, como mi por bisa, cu respet, cu ta crea cu cierto, mi yama ritualnan, cu no ta hiba bo den un caminda, siendo spiritualidad ta mas tanto algo cu ta den bo, un energia den bo cu ta bo tin cu desaroya. E ta berdad tambe esei loke bo ta spiritualidad mi tambe por ta e mesun cos loke mi ta bisa aki por ta den un otro forma pero ta indica ainda religion ta e capa cu ta tapa cu ta forma tambe ke berdad ta paden e berdad ta spiritualidad ora cu bo bay den e parti ahi Reina Joe tambe segun mi off the record tambe mi sa cu el a bisa den e programa tambe durante cu ta papia ta. E e kos ku abo ta kere den dje ta abo, ami, Eddie, ta responsabel den e mundu aki komo hende pa mi mes. Anto esei si nos hasiel nos ta desaroyá. Paso hopi bia loke skuchando mi a gosa i mi a haña konfirmashon di loke nan ku mi tambe tabata sa basá riba lesamentu i kòmbersashonnan ku hende, mira dokumentashonnan. Anto ku ta nos ta responsabel pa tur loke ku ta pasa ku ami. Anto hopi bia nos mayoria parti hende ke mira pa nan kere. Bo mester kere pa bo mira. Ora bo kere, bo ta mira. Entonces esei ta e parti unda e fundeshinan den spiritualidad. Dus e loke nan kila trese dilanti i el a mustr'é bon kla tambe ku en bèrdat ami tampoko no tin nada kontra ningun, al kontrario mi ta invitá nan pa mi kòmbersá, pa mi konosé kiko nan pensamentu ta i e ta fortalesé mi. I si mi por dialogá ku nan, si mi por bai den, bo bisa den diálogo ku nan, ya, anto e ora ei nos por yuda, un ta yuda otro, pero pareu ku nos bini kaminda ku esaki ta pretendé ku te tin e bèrdat, anto ei na na montaña di kristian, sigur sigur, nan mi lo por skucha bo sí, pero lo mi no tin ningun komentario ni kritika. No bal la pena diskutí den esei pasobra bo no ta yega. Bo un diskushon, un base di un diálogo, di kòmbersashon ta rèspèt pa otro su idea. Sigur, sigur. Respetá otro su idea, respetá otro su pensamentu, anto nos por kòmbersá bisa, ey, abo mir'é di tal forma, abo mir'é di tal forma. Un kòmbersashon masha dushi. Mane un punto tambe bo a menshoná, de la bis'é bon kla, ku e ta henteramente un kos apart fe loke nan ke ta papia basá e punto di bista di e, mi ta kòrda e nòmber, ta kòrda e nòmber ana? E filosofia? Si, e filosofia. Feng Shui. Feng Shui. Pasobra el a menshoná Buda, el a menshoná Tao, anto tin diferente mas, pero nan dos el a menshoná ku e filosofia ta sali fe dje. Dus ainda bo ta mira tambe ku un pregunta bo a puntr'é p'e parti laga bisa ku ta kai den un henteramente otro rumbo, un kos ku laso nan den hoy diskushon i tin diskushon riba djele di e parti di e género di e ser humano. Anto ami ta bisa akinan abiertamente, señor a bisa tambe, E kos di mi no tin niun problema ku Nelly. No, no. Ta e hende su deseo, ta e hende su so manera pa bisa e hende ami ta skohe loke ku mi ke. Ya. Loke ku mi ke ku mi ta sinti. Pasobra e hende por ta tambe skohe drogadicto. E drogadicto ta den e kos e ta sintié bon. Si ami tin algu pa mi dun'é, mi ta bis'é bai kumpra kuminda. Mi ta bis'é ata ata sinku dòler ke òf ta un dòler ke, mi ta na bo hasi bo kos. Cuida bo curpa, haci bo cos. Paki mi ta duna bo cinco dólar, mi bisa, no bay usa droga, bay siendo mi sa di principio cu ta pesey ta bin busque, si no ta bin busque lo pa como de nochi. Pero wak, e bunita djawe ta cu nos a, eigenlijk loke ta riba mesa bo tin dos, dos doctrina, dos filosofia, dos manera di biba. Bo tin e forma occidental cu nos a lanta den dje, cu ta sali for di hudaismo, cristianismo, Moslim, anto bo tin e otro teoria ku ta mas oriental, ku ta chines, indio, afrika, ku ta, pero de facto tur dos ke e mesun final, ke e hende manera lo bisa prospero, salu, i pa e hende por gosa di e bida. Mi ta lubida nunka bo prome les ku bo ta haña den kadisashi, paki mi ta na mundu, pa ta aki i den e bida aki ratu mi ta felis. Mi ke ta felis. Anto awor e diskushon ta, kon bo ta bira felis? E felis no ta djafó bai aden, pero di paden bai afó. Pasobra ta bo mester sinti bo bon. Ta bo mester sinti bo bon, si. Ya, i e bèrdat manera e ta bisa, tin tin hopi rito òf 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 posishon, ami ku e nos sistema katóliko nan ta dera hende, nan ta kopia pa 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 oriental, pa ki motibu? Pasobra nan ta bisa na ultimo, kon ta bisa ultimo huisio, nan lo lanta bo ku Pero tin un kara. kos hopi bunita tambe, Donchi, basá esei, e parti kaminda ku. Hopi bia nos i e koki ta pasando hopi aki den mundu i aki na Boneiru e ta kulminando masha tantu ku nos ta laga otro hende tuma desishon pa nos òf nos ta entregá nos poder, mi no sa kon ke sea bo por menshoná un monton e kos, nos ta entregá e hende nos poder, anto e hende ta bai ultrahá nos, e ta bai traha malu kontra di nos, anto nos ke grita yora e hende trata mi malu, pero ami ta un kon e por bisa bo. Ta abo a entreg'é, ta abo tin ku tum'é bèk, ta abo tin ku para firme pa loke ku bo ke. Pero si bo no sa kiko bo ke, en tin hopi bia, tin hopi kos ta sosodé bo sa anochi, paso. Ami tin falta ku mas un kos, pero mi tin bèrgwensa pa mi sali rekonosé. Anto mi ta tira e falta riba otro hende. Anto ainan, bo a komprendé? Anto ainan mi ta haña mas, mas daño, mi ta hasi mas daño na mi mes ku mi ta hasi na e otro hende. Pero e promé ku Pa kulma e no sa. Pero e promé e akto di mehorashon ta rekonosé eror. Sí, bo tin ku rekonosé, si bo no rekonosé. Awor, dis, nos ta, nos ta yega. Dis bunita. Ku ayera, si mi kuhe loke e shoke papia ayera, anto bo skohe skohe e mucha ayera e lider di diesnuebe aña, kon el a deskribí un mente puro, un mente limpi, un vibrashon. Habia un preparashon pa loke ta reina hasi hoy. Pasobra e ta eksistí, anto e ta duna nos speransa. E generashon nobo ta pèrdí. E generashon nobo ta pèrdí. No, e ta pèrdí. Si tin e lidernan ei, E ta pèrdí ora nos ta pensa malu, tur komensa bai malu. Oh, mi ta kontento ku e kos ei bai malu. Ke no, nos mester hala e ego, e kreensia den ego ku den Eddy sintá pafó. Di paden tur kos bunita ta sali. Ta aki den tur kos bunita. Ta aki den e Kreador ku bo ta kere. Kualke sea ku bo ke yam'é, ta aki den e ta. Ta fin di den ta sali. E sabio indio a bisa su disípulo asina aki, E viahe di mas grandi ku lo por hasi den bo bida no ta di bo mente pa bo konsenshi, ni pa bo kurason, di bo mente pa bo konsenshi. E viahe di mas lau lo hasi den bida. Anto bo mira kon kòrtik e ta, den bista di hende. Ku esei nos ta sera nos programa djawe. Mañana nos lo tin akinan Roberto Domacassé ku ta bin papia riba e deporte di tènis. Kiko ta pasando, kon el a bai atras i un dje puntonan ta ku ta menasá di kita e kancha di tènis ku tin den sentro di siudat. Nos ta bai tende mañan mas di dje i bo tambe lo por duna bo komentarionan. Laga nos bis'é ora ei te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.